Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Lenovo Yoga 910 model dizüstü bilgisayarın bataryasını değiştirmek için gereken adımları inceleyeceğiz. Öncelikle, ihtiyacımız olan aletleri gözden geçirelim. Bataryayı değiştirmek için bir tornavida setine, özel bir plastik açma aracı ve temizleme malzemelerine ihtiyacımız var. İlk adım olarak, dizüstü bilgisayarımızı kapatıyoruz ve güç kaynağını çıkarıyoruz. Daha sonra, bilgisayarın alt kapağını açmak için tornavida ile vidaları dikkatlice söküyoruz. Vidaları kaybetmemek için bir kapta saklamak iyi bir fikirdir. Alt kapağı kaldırdıktan sonra, bataryayı göreceksiniz. Bataryanın bağlı olduğu soketi nazikçe çıkarıyoruz. Bu noktada, eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alım ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Bu hizmet, karmaşık onarımlar için oldukça faydalıdır. Şimdi yeni bataryayı alıyoruz. Yeni bataryayı yerleştirmeden önce, iç temizliğini yapmalıyız. Toz ve kir birikimini önlemek için temizleme malzemelerini kullanarak iç bölgeyi nazikçe temizleyin. Bilgisayarınızın ömrünü uzatacaktır. Yeni bataryayı yerleştirirken, bağlantı soketinin doğru şekilde oturduğundan emin olun. Bataryayı yerine oturttuktan sonra, alt kapağı tekrar kapatıyoruz. Kapağı kapatırken, tüm vidaların sıkı olduğundan emin olun. Eğer tamir öncesi fiyat teklifi almak isterseniz, lütfen bizimle iletişime geçin. Bütçenizi planlamanıza yardımcı olacaktır. Son olarak, dizüstü bilgisayarımızı açıyoruz ve bataryanın düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz. Eğer her şey yolundaysa, işlemimiz başarıyla tamamlanmıştır. Unutmayın, batarya değişimi sırasında dikkatli olmak çok önemlidir. Gerekli tüm adımları izlediğinizde, Lenovo Yoga 910'unuzun performansını artırabilirsiniz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.